لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Тахана мархи беттан шолгӀа де ду. Тахана вай Делан пурбанца мархи беттан дозаллех лаьцна дуьйцур ду. Марха вайна ма-хаъара, даккхийчу Ӏибадаташах цхьа Ӏибадат ду. Оцу Ӏибадатций вай АллахӀана герга доьлхуш. Муъмин стагана и марха вай кхаьбча, цунах ял ю хуьлуш, шен цхьа а доза а доцуш. ХӀунда аьлча вай селханлера дарсехь хьахийра, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, хӀора дика, цунна дуьхьал 10 дика яздеш ду Дала, إلى 700 ضعف, 700-не кхаччалца марха доцург аьлла. Марха Дала шен ду, цунна бекхам ша бийр бу аьлла. Цхьа шен доза а доцуш, оццул деза Ӏибадат ду марха кхабар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла Абу ХӀурайрас дийцинчу хьадисехь: قال الله عز وجل, Дала аьлла аьлла, хьадисул къудси ду хӀара: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. ХӀора Адам воӀо еш йолуш йолу Ӏамал и цунна ю хьуна марха доцург, فإنه لي وأنا أجزي به. Амма марха иза сан ду, ас цунна бекхам бийр бу. والصيام جنة, и марха пардо ду иза, щит тӀе ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل. Шух цхьаъ марха кхобуш хилча, цо я оьзда доцу къамел деш, я цхьа дес къамел деш, я цхьанница дойнаш дохуш, и хӀума ма леладойла боху. فإن شاتمه أحد أو قاتله فليقل. Цхьаммо шега багале еш хилча, я цхьаъ шех лата гӀерташ хилча, цо цуьнга олийла: «Со марха долуш ву». والذي نفس محمد بيده, Мухьаммад дегӀ шен карахь долчу Делаца чӀагӀо ма ю ша, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك. Оцу марха долчу стеган багара йогӀуш йолу хьожа къематдийнахь АллахӀан гергахь миск хьожел гӀоле ю хьуна боху. وللصائم فرحتان. Марха кхобуш волу стагана ши хазахетар ду боху. يفرحهما, цунна самукъадолуш. إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. Тахана ша марха кхобучу хенахь и марха досту заман чохь самукъадолуш хуьлу, хӀунда аьлча малх хьалабаьлча, малх чу буззалца, шен юучух, молчух дӀахаьдна волу дела, и марха достучу хенахь самукъадолу цунна. Амма къематдийнахь АллахӀана хьалха дӀахӀоьттича, и ша марха кхабарна самукъадаьлла хир ву и. И хьадис Бухарис, Муслимс дийцина, муттафакъ Ӏалайхи, сахьихь хьадис ду. Иштта Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, цо элира аьлла: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Милла валахь мархи бутт кхаьбнарг, и шена и фарз хиларх тешна а волуш, шена ял хир ю аьлла хеташ волуш, ял хиларе дог дохуш, цунна дӀа мел даханчу къиношна Дала гечдийр ду аьлла. Я Рабб, ма доккха хӀума ду иза. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, элира аьлла: لا يصوم عبد يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. Цхьана къонахчо Делан новкъахь марха кхобур ма дац, Дала цунна юьхь жоьжахатенах 70 шарал гена яьккхина бен аьлла. Я субханаллахӀ. Дала шен Делан новкъахь волуш, марха кхаьбна волуш волчу стагана дина доккха ниӀмат ду иза. Цунна юьхь жоьжахатех оццул гена яьккхина. Цу веза хила волчу Дала царах дойла вай. عن سهل بن سعد أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. Сахьл ибн СаӀдас дуьйцу, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, элира аьлла: إن في الجنة بابا يقال له الريان. Баккъала ялсамани чохь цхьа неӀ ю-кх боху, Райян аьлла шен цӀе йолуш. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Къематдийнахь марханаш кхаьбна, марханаш тӀехь къахьегна болуш болу, марханаш кхабарца къахьегна болуш болу нах шена чу боьлхуш. ولا يدخل منه أحد غيرهم. И марханаш кхаьбнаш бен кхин цу чу кхин нах гӀур боцуш. يقال: أين الصائمون؟ Кхойкхур ду-кх, мичахь бу марханаш кхаьбнарш аьлла. فيقومون, уьш хьалагӀуьттур бу, لا يدخل منه أحد غيرهم. Уьш боцуш, то есть марханаш кхаьбнарш боцуш, кхин цхьа а да оцу неӀарх чу гӀур воцуш. Амма уьш чу баханчул тӀаьхьа, فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منهم أحد. Уьш чу баханчул тӀаьхьа и неӀ дӀачӀогӀур ю, кхин цхьа а да цу чу кхин гӀур вац, и марханаш кхаьбна болуш болу нах бен. Оццул доккха хӀума ду-кх и марха. Дала, субхьанаху ва таӀала, вай цхьа жимма хӀокху дуьнен чохь, оцу юучух, молчух юха а кхетта, вай цхьа жимма сатоьхчахьана, доккха ниӀмат ду вайна луш. Вайна и тӀаьхьа дуй хууш, вай ял хиларе сатуьйсуш, вай и кхаьбча, Дала вай дӀа мел дахана долуш долу къиношна гечдеш хилча, Дала цхьа а хьесап доцуш вайна ял луш хилча, Дала вайна оцу марханаш тӀехь вай къахьегар бахьана долуш, кечйина ялсамани хилча, марханаш кхаьбначу нахана. ТӀаккха мел доккха ниӀмат ду иза. Я субхьаналлахӀ. Я АллахӀ, ма архьамак. Я АллахӀ, ма чӀогӀа къинхетаме ву хьо тхоьца. Я АллахӀ, хьой хьакъ ма ву хила хьо тхоьца, я АллахӀ, тхо тхайца хила хьакъ ма ду, ма хила хьо тхоьца. اللهم عاملنا بما أنت أهله، ولا تعاملنا بما نحن أهله. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.